Ok, hong kileh kik ing in ah, tuni in pen video khat en ni in ah, hih video i et ding pen love story, ki-itna tangthu, a khasit huai mahmah tangthu hi in ah, kei gen mah bel hi in ah, hih dan a kong post ziau a leh copyright i tak ciangin ah hih bang a react dan in ah hong hih kik ning in, hih lai mun ah kei zong kidawk ning in, tua hi leh bang a copyright lo tuam kha ding maw. A cih lametna tawh kei hih bang hong dawk ning in ah, nong gai hong na sa kei vo maw. En ni in ah, khasit huai lo mahmah, kei zong khasia sak ngeungau hih video maw. Na pan tawp na hong etsak o le maw. Tutunga i tangthu ngaih ding pen khasiat huai lua mahmah ahih manin pawlkhatte bang na khitui luang zo phial ding ahih manin kidawm takin ah na ngai inla, a tawpna dong na ngaihsak inla, na deihte kiangah na hawmsawnsak in. A kipansuk pah hi ni. Ka min pen Khualpi hi-in, ka neu Cil Vang Ngaih Sannu tawh ka kingaihnate uh khang semsem in, ka nungak tangval dong mah uh ka kingaito uh hi. Tua leh kiteng ngeingei ni maw, kiteng hamtang ni maw cih khensatna ka nei uh a, ahi hangin ka kiten ma-un sum le pai kisamsa ka hih manun, ka khua uh lah khuano ahih manin sum le pai zon ding haksa ahih manin khuapi lamah sum le pai zong dingin ka nih un ka pai uh hi. Tua khuapi ka tun uh ciangin ko gel a dingin na khempeuh a thak hi-in, ka muh ngei loh, ka zak ngei loh, ka theih ngei loh thu vive uh hi-in, a nopna ciang zong om, a haksat hun ciang zong om hi. Ka nih un hanciam in ka lawmta un sumte kholin sep theih bang mawtaw sil, cycle silte, ansaite ah ka sep theih bang uh semin sumte khol thiamthiam in ni khat ni ciangin mopawi bawlna ding ci-in ka hanciam mahmah uh hi. Ko lah kuaman hong eng lo, kuaman ko lah hong eng tuan lo ci-in nuam ka sa uh a, ko a dingin nisimin ni nuam hun nuam hi den kei mah hi. Sum le pai i nei kei zong i ngaih khat tawh hi peuh leh ci-in nuam ka sa uh hi. Sum haksa mahmah mai ka hih manun ka lawmnu deih a kisap khedapte ahi zongin nikten puansilhte zong ka leisak zo kei uh a, sum khol mah ka hanciam tantan uh hi. Nek ding dawn ding hi leh zong a lim a al zaw om mah e. Ahi hangin a lim a alte ahi loin ko sum i neih zawh zah, ko sum neih tawh kituak bek mah ne zaw dawn zaw mai hi ung. Hun le nite hong paito in ka ki-itnate uh zong khangin ka lam i duh ahi a leh hih khuapi a hih sum kholte tawh ni khat ni ciang ciah dingin tua teng tawh i khua lamah mopawi bawl ni maw cih pen ka lametna uh hi. Lawmnu khedapte kisia in ka khuisak a, a lui mah phop cih dan mah in nuntakna kizangto hi mai hi. Nasep kuan dingin ka lawmnu khatvei a pai ciangin a lampi ah mihau mahmah khat tawh hong kituak kha uh hi. Tua mihau mahmah pa tawh hong kituak lian ciangin ka tangthute uh hong kilah in, kei a dingin ka khantawn a dinga ka mangngilh zawh loh thu hong piang dingin hong kithawito ta hi. A khuanunga ka theih kik ciangin tua mihau mahmah pa in ka lawm ngaihnu pen hoihsa ahih manin ka lawmnu in a lamet ngei loh zong a ngah dinga kilawm zong ahi lo iPhone khat na letsong hiau in, tua tungtawnin amau na kizom to ding dan na hi gige hi. Ka lungkhamin antang bei-in nek ding dawn ding zong nei loin haksa takin omin, ahi hangin lawmnu mel ah lah haksatna mel pua ngam lo hi ing. Sun lama a phone ngah pen panin tua lai munah a mihaupa in ka lawmnu kiang haksatna na neih ciang hopih in sum na kisap ciang ci ahih manin ka lawmnu in zong haksat luat man hi ven cin tua phone a na piak pen tawh hong kithuza to uh in, kithuza in dam maw cih ciang bek tawh hong hi nawn loin vak ding, kimu ding, nitak ante ne khawm ding cih ciang dongin hong kithuah to ta uh hi. Ken lah inn lamah bangmah theihpih keng. Ka lawmnu lah an lim an al pia zo lo ka hih manin mihau zawte tawh kithuah ciangin an lim an alte a nek ciangin nuamsa hi ding hi ven. Hong zongsang hi. Letsong hoih nono kei piak zawh loh ding, nik le puan hoih nono kei leisak zawh loh dingte hong ngah in nuam a sa na hi mahmah mawk hi. Ken hihte a kipat cil lai-in bangmah ka thei kha kei hi. A sum na lengin letsongte hong ngah to in, tua bangin ni khat pen nek ding dawn ding an lim an al hong pua zihziah hi. Bang laka hiam cia ka dot a leh ka lawmnu in ne lel in ka nasepna pana a a valte nang a dinga kong puak hi, ci-in hong khem bawl hi. Kei zong ahi takpi mah sa in lungdam lua in an im, an lim, an al ne ngei lo a theihsa ka ne ziahziah, ka dawn ziahziah hi. Ahi hangin thupai zia hong kilaih hi. Ka vengte in na lawmnu pen mihaute tawh kithuah in mihaute mawtaw khawngah tuang thei zelin kimaingap tuak mahmah ve aw hong cih ciangin ka lung hong nuam nawn lo hi. Ahi mah hi, zan sim amau na kithuah den hi mawk hi. Phone ka set hangin lah phone kai nawn loin, aw ka lawm ngaihnu, kei lo dang tawh nuamsa ta maw leh, ci-in om thei nawn lo mai hi ing. Ken ka lawm ngaihnu zongin ka vakkhia a, ahi hangin ka lawm ngaihnu in kei lo tawh nuamsa in sum le pai a ip lah manin ken ama pumpi a kilawm lo a zong khoih ngam lo. Kiten ciang, Pasian mai le pawlpi mite mai kiciam khit ciang ci-a a puan zong ka suahsak ngam lo, ka lemsak ngam lo. Ka lawmnu mihaupa in na lemsak in a sianthona khempeuh Topa tungah a na pia na hi gige mawk hi. Hih thute bang ciang hiam cih tel lopi in ka kalsuan zel a, tua banga ka lawmnu ka zon a leh na hi takpi hi. Mihau mahmah khat tawh hotel minthang mahmah pan hong paikhia in khut kilen kawmsa in, aw, nuam kei mah si kei a dingin, dawi kongpu ka muh sangin zong nuam kei zaw. Liang aw ei, hih bangin hi zen maw ka lawmnu in hong bawl? Kong it kong ngaihna nong thukkikna hi dan hi zen maw? Phamawh kei mah ei, hi mah ei, hi mah ei, kei a dingin nang bel lian lua teh, ci-in tua laitaka putekpa in mihaupa in kinawh vo ong ci-in, kei lawm ngaihnu hi napi, na khawl lo boss, na lawmnu hong hopih pak ning ei, ci-in kineih siaisuai, nui siaisuai zezen hi ing. Na mahmah sam hi. A deih mahmah boot pen ka leisak lam, en o hih na boot ding hong leisak hi veng, ci-in ka va puak hi. Ka lawmnu zong hi kisa lo sam hi inteh, a khitui hong luangin, pai o, pai o, na utna ah pai o, nuam va sa o maw, ci hi ing. Putekpa kiangah, na lawmnu hoih ta kei maw, a la kitawk lo cei, ci-in nui siaisuai in ka paisan hi. Aw, i kamciamsate, i tongciamsate a mawkna hi mai ahi ve maw? Siasum in nang hong zozaw ahi ve maw? Kei itna man a neipa in siasum lah nei lo inga, i tongciamte ngilh ta na hi ve maw? Va pai o ngaih, nang na hih a leh a nuam zaw, a pal zaw angah va zal inla, kei ka hih a leh genthei khitui nulin na om ning ei. Kei bel neu tung pan simzawng a genthei haksa hi veng. Hi mah ei, nang a dingin kei bel tualniam lua mahmah ing. Va pai o nunnuam, va bang va leng o, na nopsak bangin ah va om o maw, ci-in ka lawm ngaihnu, ka zi dinga ka lamet mahmah nu pen mangpha ka khak mai.